Лэсьтэм сюресэз комиссия эскере. Ужъёс татын тулыс палысен кутскизы. Шугъяськонъёс кылдӥзы асфальт шобыретэз куштэм бӧрсьы. Солэн улаз кортлэсь но бетонлэсь лэсьтэм инъет шараяськиз. Сое но утялтоно луиз. Котькуд вамышез комиссия эскериз, вера подрядчик. Куд-ог интыосын асфальтсэ воштоно луиз, со лаборатория эскеронъёсты ӧз ортчы, но туннэлы шекъёс шараямын ӧвӧл. Слоез асфальтлэн луиз 21 сантиметра, 16 нижний слой и верхниез 5 слой. Объектын вал строительный контроль, октылӥз образцы асфальта. Вань асфальтмы ортчиз по ГОСТу. Та сюреслэн кулэлыкез бадӟым, со Удмуртиез Башкириен, быдэс Уралэн герӟа. У нас Тарасово сельскохозяйственное предприятие тоже работает, ну, возят сельхозпродукцию. С таким качеством дороги, конечно же, лучше. И жители благодарны, что вот такое строительство, оно произошло. Трасса Россиысь транспорт огъетэз азинтон федерал программая выльдӥське. Оглом лэсьтыны кулэ 40 иськемез. Соин ужъёс ньыль люкетлы висъямын, кыкезъя быдэстэмын ни. Нош быдэсак ужъёс йылпумъямын луозы 2022-тӥ арын. Борис Петров, Александр Демидов, Юрий Зелененький, «Иворъёс».